Шупашкарта «Сывлӑх тата ачасем» форум ирттересси йӑлана кӗчӗ. Ӑна хула администрацийӗ пулӑшнипе ҫамрӑксен культура пӗрлешӗвӗ йӗркелет. Сывлӑх ҫине пысӑк тимлӗх уйӑракансем темиҫе лапамра тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Ачасем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут ҫапла йышлӑн тӗл пулаҫҫӗ. Пирус туртни мӗн патне илсе ҫитернине, наркотикпе айкашакансем хӑш чӑрмавпа куҫа-куҫӑн тӗл пулнине тата ытти нумай ыйтӑва уҫӑмлатма пултараҫҫӗ «Сывлӑх тата ачасем» форума хутшӑнакансем. Тухтӑрсемпе йӗрке хуралҫисем кӗҫӗнрех класра вӗренекенсене тасалӑх пирки ӑнлантарса параҫҫӗ. Аслӑраххисемпе организма наркӑмӑшлантаракан хутӑшсем пирки калаҫаҫҫӗ. Кӑҫал форумра «Хамшӑн хам психолог» тата «Сиенлӗ йӑласемсӗр тӗнчене куратӑп» ҫӗнӗ лапамсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Итлесе ларакансем те пысӑкланнӑ. 2016 ҫулта эпир пӗрремӗш хут ҫак форума ирттернӗ шкулсем хушшинче. Ҫак ҫулта пирӗн специалистсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫак форума пӗртак улӑштарма тытӑнтӑмӑр. Шкулсем хушшинче ҫеҫ мар ирттерме ҫак форума, студентсем ҫинче студентсене чӗнме тытӑнтӑмӑр. Форума йӗркелекенсем лапамсем ӗҫлеме пӑрахсан ачасемпе анкета тӗпчев ирттереҫҫӗ. Унта хӑш лекци килӗшнине тата темӑна кам лайӑхрах уҫса панине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑ малашне тавлашупа сӳтсе явмалли тӗлпулӑва камсене йыхравламаллине кӑтартать. Ҫитес ҫул форума хула шайӗнчен кӑларса республикӑра ирттерме палӑртаҫҫӗ. Лапамсен йышӗ тата та ӳсмелле. Унта Чӑваш Енри тухтӑрсемпе йӗрке хуралҫисемсӗр пуҫне Мускавран та хӑна чӗнме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.